Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog ib tsoom saib sawv daws. Tau ntev ntev no los lawm, kuv los muaj muaj kawm ntawv thiab ces yeej tsis tau los hais paj huam los yog tsis tau los sau paj huam hais dab neeg rau peb tau mloog li. Yog li ntawd hnub no kuv tau txais ib txoj paj huam los ntawm ib tug viv ncaus los yog ib tug phooj ywg nyob deb deb, nyob rau sab Loos Hmoob Vas, nws tau muab txoj paj huam no tuaj kom kuv hais rau saum huab saum cua rau peb mloog ua ke. Yog li ntawd thov sawv daws los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv koom seb txoj paj huam no yuav txaus tu siab npaum li cas. Txoj paj huam ntawm no muaj lub npe hais tias ncaim mus deb lawm txhob hloov siab. Yog li ntawd thov sawv daws los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv koom ua ke nyob rau txoj paj huam ntawm no. Ntxhais nkauj Hmoob zoo li kuv no, puas tseem nco thiab os nraug Hmoob? Txij li hnub koj ncaim mus lawm, ncaim mus kawm nyob txawv nroog, lub siab nroo xav raws koj qab, lub siab fab xav raws koj mus, lub caij nyoog thaum koj ncaim lawm, thaum koj ncaim lawm thov tsis txhob hloov siab thiab mog, vim kuv tos koj ib leeg xwb, es koj wb tsis txhob sib dag, vim yav tag muaj kev hlub zoo, thov txhob nroo qhov tso kuv mog, rov qab los kuv mam nyob tos, kuv mam nyob tos koj mog. Kuv yeej tseem tos hlub koj xwb, vim koj thiab kuv lub neej no, kuv tsuas hlub nco koj xwb nawb. Ua lub siab dawb rau kuv thiab os nawb mog, mog neeg zoo. Ib txhiab xyoo tseem tos hlub koj, es rov los kuv tos hlub koj li qub os me nraug Hmoob. Ib tsoom phooj ywg los ib tsoom Hmoob tsoom saib sawv daws, zaj paj huam no kuv tsuas los muab hais xaus li no xwb. Yog li ntawd kuv thov muaj ib qho lus faj hais tias, peb cov tub los yog cov ntxhais, nyob li ntawm cov tub ces yog hais tias lawv tau mus kawm nyob rau nroog loj los yog tau mus kawm nyob rau txawv teb chaws, lawv yeej yuav tsum muab yus tus hluas nkauj uas yus ib txwm hlub hlub nyob rau hauv yus lub zos rau hauv yus lub nroog rov qab mus, vim rau qhov hais tias lawv mus pom nyob rau nroog loj thiab nyob rau txawv teb chaws, tus hlub tseem muaj ntau tshaj thiab tseem zoo nkauj tshaj yus tus hlub. Yog li ntawd lawv thiaj tuaj yeem muab yus tus hlub yus ib txwm nyob ua ke hnov qab tau. Yog li ntawd kuv thiaj muab txoj paj huam no fi rau peb tsoom tub ntxhais los yog ib tsoom viv ncaus mloog ua ke nyob rau ntawm zaj paj huam no. Thov ua tsaug ntau. Nyob zoo.